le grand serment. Saint-Georges, le président de ton serment, se carre et se rengorge, superbement. Quand, au sortir de la grand-messe, il défile d'un pas altier, tel dimanche de la kermesse, sous l'or bougeant de son collier. On le regarde, son orgueil marché, les solennels et francs archers du grand serment lui font sa garde. L'heure éclaire, les yeux vermeils. Vraiment, c'est à croire qu'il porte sur son torse bombé ses épaules fortes, des morceaux de soleil. En un panier bordé de soie sont étendus son arc et son carquois, une tige de buis dont le sommet lentement bouge, tant, devant lui, l'ébouriffant plumage rouge de l'oiseau d'or qu'il a bâti. Il traverse la rue aux Laines, la cour du prince et le vieux bourg. Il marcherait à grands pas lourds, sans perdre haleine, jusqu'au soleil couché. Mais tout à coup, les tintamarres de la fanfare lui font accueil sur le marché. Les pistons crient et les tubas font rage, sans nul répit, sans nul arrêt. Et l'on promène du tapage, de cabaret en cabaret. Pierre rouge sous couronne de mousse, pour vous lamper gaiement, à la santé du grand serment. Chacun s'en vient à la rescousse. On assiège les comptoirs clairs, avec des brocs tendus en l'air. Les servantes passent et passent, moites de hâte et de sueur, et refoulant un coup de croupe, parmi les cris et les rires, la troupe, toujours plus dense des buveurs. Le président du grand serment est cahoté au va-et-vient des houles et des vacarmes de la foule. On le bouscule en des bagarres, à dia, jusqu'au moment où la concassante fanfare, par le chemin qui suit la gare, le mène au clos du grand serment. Le tir à l'arc paisible et seul s'étend là-bas, près des tilleuls, qui versent l'ombre à qui la cherche, et d'où s'élève en contrebas, d'un grand jet blanc, ainsi qu'un mât, la perche. Mais avec solennité, l'oiseau, tourbillon d'or, tourbillon d'écume, est replacé là-haut. Et tel est l'ordre et la coutume que si la flèche d'un archer s'en vient avant la flèche présidentielle touchée la parure immatérielle du bel oiseau là-haut, le chef du grand serment payera jusqu'au soir abondamment à boire. Et l'on se saoule en son honneur, et l'on trinque, et l'on crie, et l'on hurle, et la peur s'accouplant des coins d'ombre avec la joie. Filles qui traversez par bandes les chemins, les gars aux violentes mains vous agrippent comme des proies. L'ombre se fait autour du vieil enclos où commande Saint-Georges. Le dernier air des fanfares se clôt, les corps s'enrouent et les bugles dégorgent un refrain las qui n'en peut plus. Archers, vos bras sont lourds, vos doigts moulus, et vos regards se voilent, et vous ne savez plus si vous visez l'oiseau superbe et pavoisé ou la première étoile. Et par de longs et zigzagants détours, vous revenez des vieux faubourgs, vers la grande place où s'exalte la joie. Et Pétri fait le boniment au président du grand serment. Et dans un coin, le carrousel flamboie, et tourne, en emportant, aux morts rôdant de ses chevaux ardents, mais immobile, l'habituel recueillement, et le silence de la ville.